100. Oyentes, a continuación 100.9 junto con Smith and Dorlas ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Unda ku bo ta na Aruba tin un Subway serka di bo. Awe nos ta hunto ku señora Nores van Les Donata. Kende ta un ex miembro di Parlamento y tambe ex presidente of vicepresidente di Staten di Aruba tambe. Señora Van Les Donata, bon dia, bon bini. Bon dia Aldrich, ta un honor y placer pa ta awe den bo programa di entrevista. Danki pa complacer nos tambe cu e peticion cu señora Noris Van Les porta cu nos awe. I e motibu ta ku ultimo par di luna pasá mi tabata tin un kombersashon ku Telearuba den un programa anto mi a tende di no señora Noris Valdez su bañame bisabuelo o bisa bisabuelo Korekto, si. ku ta un mucha hòmber ku a yega Aruba i a trese el a el a el a wòrdu regalá dor di e indígenanan ku a bin di Colombia na e pastornan, pero nos ta bai papia di e tema ei aki rato, esei a inspirá mi pa buska mas di e kiko mas tin den henter e storia aki awe pa nos konosé señora Norris un poko mas. Pero papiando di esei, konta nos un pak un poko awe di señora Norris Valdez Donata su famia i señora Norris awe. Bon, mi famia ta, mi tin dos yu y despues cu nan a caba di studia nan a keda traha na Hulanda, uno ta bedrijfskundige, e otro ta dokter, ta revalidatiearts, cu tin hopi gana di bin traha na Aruba, berdad el a pura pero pa motibonan familiar el a el a keda toch por lo pronto Hulanda. Y tambe mi tin cinco nieto y tur ta na Hulanda. Pues ami cu mi casa ta kinan y e famianan di mi banda ta aki pasobra famia di mi casa tampoco no ta na Aruba. Pero mi tin hopi amistades, mi ta den diferente club, mi ke den Kota Club, mi ke hasi propaganda pa nan, pero E ta den bon, e ta oke, no ta Toastmasters, problema. den Toastmasters y den mi ta trata pa misa, den pa parokia tambe, den Comision Santana y asina mi ta trata diferente Como grupo. voluntario Como activo. voluntario si, mi ta enjoy esei masha hopi, pasobra mi yunan tambe ta bisa bin Hulanda, pero mi ta bisa no, bo sa na Aruba mi tin mi social kring. Kring. Kring social ku mi ta gusta mas. te ora aki, Tremendo, si. tremendo. Wel, laga nos bai na e punto ku m'a menshoná na inisio di e entrevista, promé ku nos bai na ki momento señora Van Les Donata drenta polítika. Ta e notisia ku e señora Van Les Donata tin desendientenan òf antepasadonan ku di origen di indígena di Colombia i ku un mucha hòmber a bini for di Colombia ku un grupo ku a trese akinan i esei tabata Simon Donata e fam ku el a haya i su ròl serka e pastornan. Konta nos un poko di e bunita storia ei ku ta a originá ku awe señora Van Lees ta ku nos aki na Aruba. Sí, sí, e ta e ta kombiná. Den sentido ei, di parti di mi tata, semper mi tata bisa nos di chikito kaba ku nos ta desendé ku su tata, su welo, etseteranan ta di desendé di indjan. Pero nos ta hesei masha normal pasobra nos sa ku Aruba a biba Indiana a biba na Aruba, pero a bin resulta cu e caso di famia di mi tata ta un tiki otro tambe pasobra e tempo ey na diesocho, diesocho sero cinco, diesocho diesocho dies, e temponan aya, di siglo aya, nan tata tin tambe un sistema cu nan ta, barconan ta bay costa di Colombia, costa di Venezuela, anto a bin un periodo, danki Dios no mucho largo, ku nan ta bin ku muchanan. Pues nos konosé e e periodo di esklabo, ku nan ta trese esklabo di Afrika, pero tempu ei tambe nan a bin ku muchanan for di for di Sur Amerika. Anto ta konosí ku un mucha, un barko a bini ku, nan ta bisa Kapitan Barts nan ta menshoná, nan ta bisa ku el a bin ku un mucha, el a entreg'é Como regalo na pastor. Anto p'esei pastor a duna e nomber Donata, cu ta e e yama Simon Donata. Dus Donata significa cu el a haya regalo, un regalo cu el a haya. Pasobra nos ta mira e fam e fam Donata den den carera di aña nos ta mira cu e tin ora bo ta tende Donati. Ami mes ta skol, ora mi a bai Maria College, por kuminsamentu nan a inskribí mi komo Donati. Anto ora mi a bai Hulanda, nan di ku mi, Hm, Donati, nos no ta mira e kaminda aki banda pará, nan mi ta wak Donata. Anto e ora mi a kambia, mi mester a aseptá ku mi fam ta bira Donata. Bon, asina, pero en todo caso. I e ta originá di e palabra donar, Da, donar, dona. Sí, di Italia, sí, di, di latin. Di latin. Sí, di latin, bo e temponan e pastornan ta papia hopi latin. Tur nan kosnan ta na latin. Misanan ta ta hasi na latin tambe. Anto ora nan a trese e mucha pele. E pele, el a dun'é e nòmber Donata, òf Donato, pero en todo caso Donati. E kos ta ku den buki bo ta wak e no, un bia bo ta wak e Donata. Si bo wak e registro mes bo ta mira Donate e ku e su tras, pero di enan en todo kaso tur e variashonnan ei ta bini di e Simon Donata i awor ke nos ta usa mas e Donata pasobra esei keda kore mas hopi awo. Nos ta hala i un banda. Eksakto, nos ta hala i nos ta keda Donata. Anto el a el a kasa despues si ku un señora ku ta ku ta esklabo di Afrika. E e ta interesante si, pasobra bo ta bai mira esei despues si por ehempel bo hasi un DNA test, bo ta mira esei. Bo ta mira ku mi tin desendensia di Sur Amerika, di Meda di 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 Amerika Sentral. Bo ta mira tambe ku mi tin mi tin den puntonan ku ta sali for di for di Afrika den den mi DNA Mi ta test. mi ta weta e e Si, e e ta mas. gráfiko kaminda den señora su DNA test 27% ta di Nigeria. Correcto. Ok. Sí, anto, ma mi conoce 25. Nigeria casualmente, ma Ah, mi sí? bai Nigeria, sí, sí. Ah. Dus e ora mi ta bisa, well, ma mi temo mi ta mi ta sai pida aki. Ma, ma nos ta travel full door di, ku, ku, pasobra mi ta tin un mi, eh, kas, ruman di mi kasá ta biba na Nigeria, de na e tempo ei na refineria, i nos ta travel full door di Nigeria. Anto mi, mi gusta masha hopi, mi tin, mi tin un, na kas un kuero di un kolebra di seis meter grandi. Como a trece for di Nigeria. Ma gusta, pero awor mi ta bisa, caramba, mi ta ta eigenlijk, por ta e parti familiar, ma gusta einan. Ke men señora Van Les Donato su mama. Pero mi mama si ta di Colombia tambe. Pues, mi mama ta di Riohacha. Riohacha ku ta keda pegá ku Guajira. Ok. Sí. Awor, an kasá di Simon, dus ora ke mucha hòmber Simon Sí. a krese, Krese di pastor, i sí. di pastor, el a nan a regal'é na pastor. Korekto. El ta namorá na un esklaba. Aha, ku yama di- Seferina, mi ke sa yam'el, Seferina Sí. algo asina. Mi tin nos tin'el den nos stamboom ta mir'el. Anto, e ta di Nigeria. Nos no sa, nos no sa, nos sa ku e ta un esklabo e ta ta. Un esklabo e ta ta. Sí. Pero señora su DNA ta mustra ku ta Nigeria. E tin Nigeria, pero e tin mas, no? E tin, e e tin mas, e ta, e ta full di Afrika. Pasobra e hendenan di Afrika tambe ta, sorry, e Noord i Midden Afrika, Noord en kore. Midden Afrika mi tin den mi DNA, Ja. Noord en Midden Afrika. Ku ta Nigeria, tin mas un par di paisnan mas, pero pakiko? Pasobra e hendenan tambe ta ta travel. Bo tin nomaden, bo sa bo ta hende hende ku ta travel na Afrika den kanda den woestijn ke kos nei, anto nan ta bai di un luga pa otro, pues den kareda di siglo nan bo ta ripara tòg un mix a tuma luga dor di kual bo ta mira bo ta parti Nigeria parti e otronan tambe un E señora Valdez Donato tin un poko portugues tambe. Korekto, pero esei ta parti mi mama mi ta kere, pasobra mi mama ta Gomez, anto Gomez ta un fam ku ta bini na Na Spaña, e temponan e tempo españolnan ta ta bin Sur America, anto einan pasobra semper mi mama ta bisa mi mama ta bisa e no ta parti di indjan, e parti indjan ta parti di mi tata, mi mama ta bisa semper e ta parti ku ta sali for di parti ku a bini for di Spaña, Gomez e ta. Ok, ok. Mi ta mira ku tin Spans, Catalans, korekto tambe den dje. Tambe, Ok. si. Awor ban Pues un mix. Un mix. Ku Si. a lo largo di tempu e mix ei a bira loke Aruba a bira, un isla, Korekto. un isla kaminda hendenan di tur parti mundu ta bini meskla, Si. biba na pas ku otro akinan Si, si. i forma famianan. Korekto. Pero ta bonita pa nos bai bek i bai na e algun di e puntonan di origen. Sí. I mi kier a bai bek un rato na Simon, ora ku Sí. el a krese hunto ku e pastornan, Sí. ta komprondé i loke ku mi a komprondé for di e dokumentario di Telaruba ta ku el a kuminsá e yuda nan traha misa i ku diseño di flornan ariba Sí, òf diseñonan sí. spesial riba e misanan ku di konkret. Konta Sí, nos un poko di esei. sí, nos mes ta mira el ku ora el a yega el a yega ku mucha hòmber mi tin tin ku duele mi sa berdad su situashon pasobra mi ta bisa wèl ta un mucha ku e no ta ku su mayornan mas dus un tempu mi kier skirbi algu pero mi tin ku duele si mi ta bisa ui e e e bo sa bo no sa si ta si kon kiko kon esei a bai si nan a kohe si ta e famia mes a bende pasobra esei tambe ta eksistí no ku tin famia ku nan. nan ta asina pober, nan ta bisa bo sa, nan ta bisa un un kapitan, ta un kapitan ta bin tur ora ku un barko, ai tin hopi sèn, bo sa nan bo sa nan tin ora nan ta bende nan òf nan ta regalá nan asta tambe, nos no sa kon esaki a Asina bai. a práktika tabata E asina e práktika tempo tabata ya, asina, ya, ya. korekto, dus nan ta tuma e muchanan bin ku nan, pero Danki Dios e temporada di trese mucha no ta ta mucho largo pasobra nan a stop pasobra ta to ta muchanan ku ku ta bo sa nan por yuda nan mes etcetera. Pero nos ta mira asina ke ora e mucha homber aki a yega seka pastor, pastornan ta ta bo pensa pastornan ta traha misa, nan ta traha kas pasobra e mucha homber aki di unda el a bin bo no ta ta haya kas di konkret. E ta na La Guajira no? Aha, El bo a no bin ta di haya kas, Guajira. si bo yega bai Guajira bo no ta wak kas di konkret e nan ta despues awor si por ta pero E tempu ei sigur ku no. Amo yega bai un sesenta aña pasá, bo no ta mira kasi konkret, bo ta mira kasi riba palo, bo sa palmboom, bo sa e matanan di Dak palma, di rama, dak si. di rama, Si. asina bo sa bo ta wak un un ku nan dor ku nan ta hasi hamaka, bo ta wak hamaka ke kosnan ei, pero bo no ta mira nada di sement. Anto anos ta misa, oke, ta lógiko ku ora ku el a bin serka pastor, pastor a bisa, ah, bon ayudante, bo haya un, bo sa un ayudo, un mucha hòmber ta bin yuda mi, anto nos ta siñ'é traha ku semènt, lag'é traha karga semènt, karga blòki, karga esaki ku esaki, i e mucha hòmber aki a gusta, pasobra mi ta riba esei mi tata tambe ta tene, bo ta riba nan ta gusta, gusta un poko artístiko, nan a duna un poko kos, nan ke traha tal kos di dje, asina. E Simon ei di Guajira, e mucha ei a bira abuelo di tata di señora Vales? Korekto. Oh, Sí, ok. sí. Anto e ora e semper ta ta bisa nos, mi tata semper a siña nos di chikito kaba ku su tata, su famia ta indjan. I nos ta ta haya prima, nos ta ta pensa riba, pero nos nos imaginashon di indjan ta loke bo ta na skol. Bo mester indjan ku pluma asina aki. Oh, ya, ya, Pero ya, ya. no ta asina nan ta presis. Pero nan tin dos pluma si, pero pero no ta e e e e efect ku bo ta mira na skol. Ya. Si, anto nos ta mira asina ke mucha El hòmber a ke se yega. inspirá pa kuminsá Korekto, traha e kosnan ke ka korekto. bira e kasnan floriá di Korekto, Aruba. si, pasobra e e ta un poko inventivo bo ta, e ta mucha kreativo, anto e ta Si bo sigui dun'é dun'é un cement, bo ta mira e misanan tambe ta netjes drechá, pero ta architectura ku nan ta trese for Europa. Anto e nan e la siña esei ta ta gusta, e ta su trabou, no? Pero ta ta mira nan E ta den mira nan, riba e pinturanan mira ku nan ta trese. Ku nan ta trese i nan ta yud'é tambe, dus nan ta yud'é, bo sa e ta yuda nan. Ja. Mi ku den sentido ei nan ta siña e trabou, kon e tin ku hasi tal kos i e ta hasié. Anto despues e mes ta bai su mesun rumbo. Bo sa manera bo ta siña un kos na skol, despues bo mes ta bai bo mes un rumbo. Anto el a siña siña e tèknik, no, kon pa ku bo ta bisa, ah, cement asina aki. Pero despues e mes ta traha su propio tèknik tambe, ta bisa, ah, si bo traha un meskla di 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 cement ku santo, ku lodo, ku esaki esaki, bo ta por hasi tal kos. Anto nan mes ta form'é, nan ta bin ku nan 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 hermentnan. Bisa, ah, nos a hasi esaki. Pasobra mi ta kòrda mi tata mes tabata traha, por ehèmpel, krus pa misa. Bo sa krus no pa misa dirèkt, krus ku nan ta pone Por den Santana bo ta haya cierto cruznan poni asina aki di cement. E tabata traha nan, e ta bisa, oye, nos ta pone tal cos rond di dje pa e forma. Ah, no, e no a bay bon. Ban purba tal otro cos. Entonces nan ta Awor, inventa. esei ke men ku e Simon ku a bini for di Guajira a Sí. siña e ora ei Correcto. su yu, Correcto. ku su yu a bira abuelo di Eh, señora Vales, su no, tata. abuelo di mi tata, correcto. I despues Di generashon pa generashon El a bai e un tres generashon mi tres pensá. generashon Sí. te na señora Norris Valé su tata tawa tambe ta traha Correcto. e e dibuhonan aki. Sí, correcto, pero pero den Wow. menos sí, pasobra e tempo ya ta birando menos, pasobra sa tempo ta bira moderno tambe, tempo ya ta caba, tambe nan tin periodo, pasobra cada cada cos den cultura tin su periodo, no? Ke ta e ta in y despues e hende bisa no nos ke haci otro cos. Mi ta riba esei duidelijk na mi tata tambe, mi tata na su cas e no tin dibuho cu nan ta pinta aki. Na su cas e tin otro forma, e tin, el a hasi na eskinanan di cas, el a hasi mas strak, bo sa lijntjes, hokjes asina, Ja. hokjes. Tin cas ainda na Aruba cu señora Valdez su tata a dibuha e e ilustracionnan, e e dibuhonan? Mi no sa, bo sa, mi mi por bisa, mi por, no, cuminsa no, su su tata si. Por ta si, pasobra un hende bisa mi un bia, pero ora mi ta bisa e hende mi ke bai e kas, e bisa mi, ai nan ta na Hulanda awo. Dus te a bisa bèrdat mi no a mira e kas ke ta bisa ku tin un inisial di mi tata na dje. Pasobra nan tabata pone inisial na riba e kas nan? Ta tur ora, e hende a mester kia tambe, nan ta hopi kouteloso, permití, si. Pero señora Norris Valé su tata tabata risibí hende ku kier e kon aki e dibuho ei riba nan kas? Nan tabata bin pidi? Tin si, tin si, pero ta ta masha poko den sentido ei pasobra e e trend a baha no, trend a baha ku hende ta traha otro style di kas etcetera. Promé si su tata Promé si, tabata. korekto, su tata si, Si. Paso mi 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 abuelo tin en e cas manera cu ta bisa cas di kunukuis. Mi ta mi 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 abuelo tin un kunukuis bello tambe, si si. Pero e tin e tin e mi no tin e modelo aki. Abuelo di señor Valdez si tin cas ta ta su cas cu dibuho. Si e tin cas, e no tin dibuho, e tin dibuho paden e tin dos dibuho, pero pafó no, pafó e tin e kroon, bo sa na e dak tin ora bo ta haci manera un corona asina aki, esei si e tin. Ya. Awor Simon cu a bin di Guajira tin dibuho cu e a pone riba mesanan cu te awe t'ei? No, pasobra e tempo el monta cuenta di pone riba mesa, pasobra e hendenan ta traha manera nan no ta nan no ta pone cosnan riba papel etcetera, nan ta of bo por bisa si manera e pastornan si tine, pero e E mes no ta bai hasi un file. E tempo nan ta yega traha, No, traha pero na bai. un edificio. Na un edificio. Cua ta e edificio mas bieu di misa cu el a traha of cu e Bo sa cu tabata? e edificio cu nan a traha ta misa di playa, misa di, di, pasobra mi ta acorda mi tata mes ta bisami cu mi tata tambe ta bisami el a subi riba e toren chikito cu tin na playa, nan ta laga e subi pasobra e tata tin dieseis aña of algo asina, anto nan ta laga e subi pa e drecha tal cos, tal cos. Dus e ta, mi sa cu nan a traha na playa y na, na Nort tambe. Ja, misa di playa cambia varios biaha, ma yegi mira varios potret hopi tempo el a keda cambia. Playa y y esey sigur su mi tata a mester conta mi esey cu nan a traha su tata su te nan a traha tambe pero e por bay tene su tata pasobra e otro nan ta fayece no dus e por bay su tata su welo e nan ta yega e ami tambe ta yega tene mi welo por ehempel despues mi no por bay mas su tata a fayece ma conoce mi welo si. Pero ora nan fayesé i bo bo no ta registrá e cosa pasobra bo no sa ki ta bay bira despues algo special. Yeah. Bo ta trahele ku ku bo ta bisa ku e amor ku bo ta bisa ay mi ke trahé si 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 mi ta entusiast bo sa konvensí pa trahele bo ta bay p'e pero ora ke ta kla bo no sa ki ta bira algo special i e tempo aya no tin radio bo sa ku bo ta anunsiá e kone Sí, nada sí. di e kosnan ei ni Awor skibi nan ta por skibi por ta. Ya, ya. Sí. Ki momento e señora Van Les a disidí di bai Colombia i bai aberiguá di bo antepasadonan? Bo sa, si mi bisa bo, nos a bai den ta mucha, pero mi a bai ku mi mama, pero ta ta bai mas pa mi mama ta ta deseá pa nos konosé su famia di Colombia na Riohacha. Pasobra mi mama ta ta huérfana basta yòn di nuebe aña, anto el a el a kria ku famianan, anto el a bisa nos, anto asina ku el a hasi binti aña el a bin pa Aruba. Mi traha den kas di famia. Anto e ta tini binti un aña, anto nan a djis menshoná den papel ku tin binti un pa e por drenta. Pero semper ta bisa nos ku ta un aña mas yòn. Ke men mama di señora Nores Ta Valdez colombiano, ta di si. ta di E ta origen indígena na Guajira? E no ta yama su mes indígena, mi ta bisa bo bèrdat. No? No. Ok. Ta bin di No. Wayuu? E ta E ta bin di Wayuu tampoco. Mi no sa, Tampoco. mi no sa komo ta yam'é. E semper ta bisa di Riohacha e ta. Riohacha. Di Riohacha. Anto den Riohacha bèrdat tin e por ta E parti Wayuu mi no a sa tin tin un grupo ku a bai mi ta hopi interesante si pa bai mi ta desea di bai pero pa motibonan di familiar mi no por a bai e bia aki mi no bisa bo pasobra mi mama nunka a bisa nos ku e ta di nan ta hasi tòg un diferensia entre indjan i hende otronan bo sa nan ta bisa esaki nan ta son indios anto e no ta e e no esa un par di palabra si pasobra indjannan ta pasa na kas bende kos na na Riuacha nan ta e tempo ku mi a bai ta un sesenta aña pasá kaba ku mi a bai Ku mama di ku mi señora mama si nos bai ku mi mama pa e e famia konosé e yunan di mi mama. Ya. Ku avion tabata bula e tempo ei sesenta aña pasá? Mi no por bisa pasobra ta ku barko nos a bai. Ah ta ku barko a bai. Si nos a bai ku barko Kua barko? Ui, mi a lubida e nomber tambe. Mi no sa. Barco o barquito? Barquito, bo por yama e Barquito barquito. chiquito, esnan di fruta ne, si? Correcto, cu barquito, si, barquito. Ola basta halto fuerte Ola pa bai. halto, bo ta pasa, bo ta pasa hard time. Kico señora Valdez ta corda? Hopi cos. Den sentido ey, nos a bai, pero nos ta cinco ruman e tempo ey. Despues mi mama hay un yu mas, pero nos ta cinco ruman y mi tata no ke bai. Mi tata di no, e no ta mete su curpa den un barco asina. Mi tata ta, mi tata ta ta hopi Sí, sí. safe den parti ey y nos ta yong, nos no sa. Mi mama bai, nos ta bai. Well, señora Valdez, no ta tin un mama cu hopi curashi. Mi mama ta tin hopi curashi, mi ta berdad, semper mi a bisa esey, pasobra mi mama a bin su so, no su so, el a bin Aruba traha, keda sin famia. Bo sa mi mama, p'esey semper mi wak mi mama como un ehempel, un hende cu por adapta su mes y mi ta bisa bo, Adri, mi mama papia papiamento cu bo, bo no sa cu e ta colombiano. Yeah. Tin hende ku no ta sa ku mi mama ta kolombiano, pasobra mi mama ta papia papiamentu tremendo i mi mama ta ta papia papiamentu ku nos na kas. Loke ta masha poko, bo no ta haya hopi lihé ku un hende di Colombia ta papia papiamentu ku su yunan na kas. Anto tin ora mi ta sinti mi malo, tin ora mi ta bai den grupo di colombiano, mi ta bisa, mm, ami no sa bon pa spañó. Spañó. Mi ta sinti mi mal, Sí. outstanding, bo sa, manera mi no sa spañó. Ma si ami spañó na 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 skol. Ja. Na skol. Ora di Spaans, anto ora mi mama ta yuda nos tambe. Pero mi mama ta papia, despues mi a realisa, wak, un momento bo no ta realisa, pero despues mi ta bisa, caramba, mi mama ta papia bon papiamento y ku accent bon. Kiko señor Valdez ta kòrda di Guajira 60 aña pasá? Korekto, wak. Ta asina ke ku nos ta bai ku mi mama ku barko, e barko a hasi un mal trip, mi sa bèrdat. Danki Dios nos ta na bida ainda. Pasobra e barko su motor a paga na kaminda i e ora e barko ta e ta, mi ta bisa na hulandes, overgeleverd aan de golven. E bola bai ariba, bai abou, bai ariba, bai abou. Hendenan ta Motor pagá. Motor pagá, hendenan ta grita, nan ta resa. Mi bisa, Si no keda ta resa pasobra mi por ta por ta esei ta no ta e base pero semper ta tin un base catolico si pero hendenan ta resa y ami ta resa mi bisa ah ora e bai bo ainda nos ta riba e nos ta riba riba e golf asina no el a keda par di ora despues e motor a bin sende nos a sigui pero e ta un hopi e ta un Y boso a yega na unda? Nos a yega e ora na costa di Guajira por e caminda indiannan ta bo yega riba achi ora ainda. Bo yega na costa etcetera. E ta un un storia riba su mes. Pero oke, dus esei ta e parti ei, pero nos a yega si Riwacha despues, conoce famia, pasa un bon tempo tur cos, ora bin bek, ta tambe es un trouble, no es un trouble, pero nos a pasa basta hard time time pa bin bek. Ja, well, Pero, well. pero es e nos ora di bin bek, nos a keda biba toch un siman largo den e pueblo di Indiannan. Pasobra. A sucede algo anto e barco no ta ta sali for Riwacha mas of mas no e un periodo nan a stopi e nos mester pasa via Injan via Guajira anto nos a pasa via costa anto nos a keda den e lugarnan manera ta bisa e hut e chosanan bo sa palo drumi den hamaca henter dia un bes pa dia bo ta come ma yega Aruba bek masha flaco pasobra ta un bes pa dia bo ta ta por a come bo sa bo ta haya un arepa kla. Awa kla. Esei e pasobra ku e tabata un problema pa nos por haya un barko pa bin Aruba, anto nos ta bai skol. Te ora te ora ku a pasa un tiramentu a sosodé, ta tin e guardakosta a tira riba un barko, anto un hende a fayesé den e barko, anto nan a kohe tur kos bai, guardakosta tur kos a huif bai pa Santa Marta, anto e ora e kosta a bin liber, anto e ora e otro barkonan Ku nos ariba manera hende kontrabando. Ah, si. Nos ariba. Kore subi boto, ban. Kore subi, na bin buska, no kona un, a bin un, un kamion, bo sa un, Truck nee. Truck nee. Guagua. Bin, si, bin, ban. Nos ta subi awo, ban, ban. Nos ta bai, i nos kontento, nos ora ta di kas. Zij tata e, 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 de pan tours je tempo. Yes. Na, Si, na si. Colombia. Na Ban, ban, Colo- ban, subi, subi truck, ban. Subi truck, si, si, ban. Baha hende na Si, waf. si, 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 si. i subi boto. Si, si, exacto. E ora nos a bai, anto nos nos a bin Aruba. Wow. Pero e, e, e ora bo ta mira e, e, e indianan, kinan ta hasi ora henter dia? Nan ta sa lanta, bai hasi pisca, bai hasi eh, eh, drumi den hamaca, hasi nada. Asina tempo ta keto. Agricultura, Agricultura eh, cuido ta di leu. bestia. E cuido di bestia tambe, pero nos ta mas leu, no? Caminda nos a keda, nos a keda banda di costa, anto e Yeah. ora ta e botonan ta wara pisca, nan ta pisca e parti ei. Yeah. Dus e, e ta algo mi ta bisa, ja, i nan ta, pues e hende muhernan ta hasi nan hamaca, nan ta hasi handwerk, asina, no? Bonita. Sí. I señor Norris Valles a disidí tambe, mi kier konosé e parti di mi famia ku ta di Afrika. Esei ta wela di señor Valles? Aha, no, no, e ta, e ta parti di, e mesun Simon a casa. En ta, wi, wi wela direct. E no ta wela direct, E ta ma- bisabuela? e- sí, sí, e ta, pero ta leu allá. No, Mas pero leu. parti Afrika nos un sa, pasobra nan drenta como esclavo. Ok. Nan ta registra si, dus di, si bo mira e registro di esclavo na Aruba, bo ta mira e señora ku ku a E casa tempo ei ta di Afrika, di kla. Afrika, Di kla. Afrika, Bo kla. sa Bo di sa unda, bo di sa si kua ta di unda. Nigeria ni kua parti nan a bini. Ma yo ta bisa awor aki despues di añas, pero bo hasi e DNA test un par di aña pasá kaba, Nan ta bisa, ah, tin parti, pero nunca nos sa si ta di Nigeria of ta di otro, otro lugarnan ei, Yeah, yeah. di Africa. Pero en todo caso, e ta di Africa. Nos tin descendiente di esclavonan tambe di Africa. Nos ta e parti di Sur-America, e parti Indian, pero Indian a casa cu un esclavo, pero nos tin tur dos, nos tin e Yeah. mixed. Awor ki rato nos ta papia ora señora Norris Valles ta drenta politica y m'a gusta e tempo ey ora señora Norris a cana kibra cu un estilo di cabey cu tabata mara manera hendenan baña me di Guajira. Pero aki rato nos ta papia djesey. Stand by. Oyentes aki rato nos ta bek cu e entrevista di dia awe combersando cu un ciudadano, ex miembro di parlamento, ex vice presidente di Staten. Ciudadano cu ta origina di Africa y tambe di continente di America, descendientenan di personanan cu a biba y yuda crea y forma nos comunidad. Bunita pa mira henter e lineahe aki di descendientenan hunto cu nos awe, Señora Noris Vales Donata. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Subway, eat fresh. EH Aluminum Expert. Nos ta e expertonan den aluminium na Aruba. Nos ta fabrica tur cos aki mes. Bo ta buscando porta, bentana, hekwerk, porton, porta di cura, balcon, handrail, porta comercial? Nos tine. Nos diseñonan ta moderno, duradero y fabrica na bo deseo y midi. Tuma contacto cu nos na 583 0960 of 563 1880. Por busca nos tambe riba Facebook. EH Aluminum Expert, situa na Piedra Plat 72A. Continuando nos entrevista di dia pa awe, prome ku nos bai na preguntanan di komunidat. Um, dado momento señora Van Lest ta drenta politica. Kiko a atrae su persona pa politica? Ja, mi tin ku sa algo bèrdat, tempu mi ta yong, mas yong, mi ta ta bisa nunka mi ta drenta politica. Mi no ta ta gusta politica. Anto, pero den ora mi a kuminsá traha, mi ta mira politica si ta mi skubo. Dus mi a kuminsá traha den gobierno, mi bisa, ey, tin sierto desishonnan ku bo ta deseá pa mira bin dilanti, ku no ta wòrdu tumá pasobra tin tin un otro agenda. Anto mi bisa, mm, ta kiko kon e kos aki ta traha? Anto ora mi a Señor Vales a studia pa juri, pa abogado, jurista? Ya, si, mi a studia ley. Ley. Si. Anto. Pero mi ta traha dus en todo caso na directie onderwijs di repente. Dus na de educacion, ja, e parti leynan, no? Pasobra cu, anyway, laga mi sigui. Dus en todo caso mi ta ripara cierto decisionnan cu bo ta desea pa pa bin bin y no ta bin. Anto mi a worde pidi dos tres biaha, dos biaha mi a bisa no, di tres biaha mi a bisa si, ma drenta ola e ora e tempo ey, mi di ban weta, nos ta weta con ta bay. Pero e ta ta algo mi ta bisa pa motibonan ku mi ta ta motibonan ku mi ta ta mira den gobièrnu mi ta bisa desishonnan no ta wòrdu tumá pasobra tin un otro agenda su tras. Anto mi ta kere mira i mi ta kontent. Kiko ta e kos ku mas señora Van List a logra den polítika? Loke mas mi a logra den polítika ta ta entre otro ora e tempu ei bo ta tin hopi adiktonan ambulante ku nan ta bisa. Nan ta yama nan chòler e tempu ei. Chòler ta un palabra ku a drenta. Nos no tabata konosé chòler, e palabra chòler, bisa bo bèrdat. El a bin. El a bin di Kòrsou segun mi. Sí, no? Mi sa, pero Aruba no tabata konosé, despues nan a kuminsá yama nan chòler. Pero en todo kaso nan ta adiktonan ambulante, anto i nan por ta den riba kaya, etsetera. Anto nos a bin, mi a bin un biaha ku un un lei un pa hasi e pone nan bou di kuratela. Esei ta ta pasobra komo ku ora bo ta den parlamento bo tin e e bevoegdheid, por a buska palabra, bevoegdheid na ku bo tin bo por bin ku un lei independiente anto bo por pas'el. No pas'el bo mester lógiko bo mester Konsepto di lei, ya. Konsepto di lei i bo mester lógiko e e aprobashon di bo kompañeronan tambe i nan aprobá esei. Ya. Tin un lei tambe ke ber ku kuido di muchanan. Señora Vanessa traha riba esei tambe? Tambe, si, korekto. Bo sa hopi bon. Si, si. Nos a berigua un poko, a berigua un poko. Bo ta hopi bon informá. Nos a traha riba esun di e crash, lei, e lei pa crash. E so bin ke konsepto nos a hasi ora den un, esei si nos a hasi den un grupo. Bo sa tin tin bentaha ora bo hasi un kos como individual, pero bo por haci den grupo tambe. Nos a haci e grupo di parlamento, nos a forma un grupo traha riba esey. E ta ta hopi leu, e ta ta cla caba eigenlijk, e ta ta cla pa wordo aproba. Pero mi sa kico a pasa, su ora mi a sali a bin a bin a bin votamento cu e cosnan y ora mi a sali for e politica, anto e ley ta ta cla pa pa wordo aproba. Despues mi ta ripara e no a keda cla y E ta ta hopi importante pasobra e tempu ei ta un periodo ku hopi krèsh ta lanta i i den situashonnan ku no ta aseptabel. Ya. Ya, pasobra bo mester sa manera pa un mucha, pa kada mucha ku bo tin den un krèsh e tempu nos ta tin e regla ku bo mester tin pa kada mucha un meter meter kuadrá. Bo sa ku e para e habri su man asina aki e por para su so. Anto esei no ta tene kuenta pasobra si nan bo ta weta hendenan ku tin por ehèmpel si un un kamber no di Cuatro pa cinco meter ta twintig vierkante meter, anto bo bin cu binti mucha aden, e ta preta pasobra bo tin muebel tamba aden. Claro, claro, eh, Anto asina, dus, pero no ta tratando e muchanan manera sí, mester ta, no? Sí, y, yeah. y, y, y na, nos a keda tiki pega pasobra bo no ta ta hende diploma. Anto bo tin un minimum, o sea, bo ta hende si pa bin cuida muchanan por, no, no, no tin diploma ainda, pero Ta ta wòrdu eksigí pa bo tin un mínimo diploma sí. Yeah. Bo sa kon bo ta trata mucha. Señora Van Lees a score ku un estilo di kabei ku a hala hopi atenshon. Un kabei largo Sí. ku tabata, pasobra awor ta na moda ku nan ta Exacto. bende, nan ta bende e ra- e e e E tre- tela e ponytail nan ta bendele, no? Hombre i muher por bira kumpr'é den un Sí. tienda, pero di señora Van Lees ta original. Korekto, sí. Mi ta- ora mi kabei ta ta largo, dus e tempo Sí. ei Mi ta ta vlechte dos vlecht. Anto mi ta ta vlechte, bo sa, Kada un tiki banda. inji- kada banda ku ta, anto mi ta ta bisa un sombré pa solo i i nan ta tene manera injan. Asta mi haya mi haya kritika un biaha di un hende di di Colombia mes, ta bisa, ah, mi a pensa bo ta mas formal, pasobra nan ta haya e estilo ei no formal, bo ta komprende? Pues formal ta ora bo ta hasi kabei-nan halto, bo sa krul aki, krul aya, anto ami di mi ta ta dos vlecht. I pa mi ta ta hopi fácil, pasobra bo ta bo ta laba e kabei, plau, dos vlecht. Ja, Pero ja. awor mi ta realisá, despues mi ta bisa, ah, por ta ta e instinto indjan ku mi tin den mi, ku ta pone mi pon pone mi pone mi kabei manera dos vlecht. Ja, Mi ta bisa ja. instinto indjan e ta, pasobra e ta e ta ta manera indjan asina aki, i ami ta ta oké, es oké. Sí, original, auténtiko. Danki. Nèt mi haya un pregunta ku ta bisa, Kiko señora Van Lees ta sinti ku ketu bai ta aspektonan Ku ta di señora Vales su origen di antepasadonan? Kiko bo ta sinti ku ta atrae ku kiko bo ta kiko señora Vales ta sinti ku ta e indjan den dje? E indjan den mi? Awor ta bo sa e e tipo. Of e guajira den den señora Van Les? Baña mi asina for di Simon te awe. Aha, ki mi ta bo sa mi ta un poko mas reservá. Esei mi ta mira indianan no ta hopi, bo sa, outgoing asina aki. Esei si mi ta un tiki mas reservá. Reservá. Si, mi ta reservá. En der un tipo di entrevista asina ki no ta kos ku normalmente señora Valdez ta hasi hopi. No, mi ta hasi hopi. Danki pa bin. Si, si. Si. Ke men hopi reservá, no hopi Si, kouteloso. Públiko, kouteloso. Kouteloso komo ta trata hende, asina. Ok. Benjamin Romero ta manda un saludo pa señora Van Lis. Ah, masha danki Benjamin, bon konosí di mi, si. Benjamin ta un tende tremendo tambe, ta traha hopi pa publisidat tambe. Si, si, ta Skirbi bisa mi. bunita buki tambe di kofi. Korekto, asina Si, si. mes. Awor den politika nos a konosé desaroyo di Aruba, nos tin kuarenta aña status aparte. Kiko señora ta, ay aña ki nos ta selebrá, kiko señora Valdez ta sinti ku ta algo ku bo lo ke kompartí Specialmente cu tur e experiencia ey y un periodo den politica e Aruba di awe. Kico ta e cosnan cu nos mester siña? Kico ta e cosnan cu nos mester mehora? Mi ta kere na prome lugar nos tin cu aprecia loke nos tin y ward'e, como ta bisa conserv'e. Pasobra mi ta kere ta algo special cu nos tin, e status aparte cu nos a haya. Mi ta corda tempo mi a bira Drenta parlamento nan ta ta e periodo ku nos bisa nos ta bira independiente. E ta ta tin e periodo ku mester a disidí den e dies promé añanan ei si Aruba ta bira independiente si òf no. Anto awor bisa no, nos no por bira independiente pasobra nos ta chikito, un ta bisa esei so, pero sobra tin hende, tin paisnan ku ta wak nos di leu pa pa bo sa grap grap bo pa bo bai seka nan. Ya, parti politica nos bekor nos ta bai ora nos bai parlament parlatino por ehempel, e reunionan di parlatino nan ta bisa nos, dus for di Aruba nos bisa tene cautela ku bo ta bisa e otro parlamentarionan pasobra tin tin manera Venezuela ta ta hopi hopi mira ken ta den su bisindario pa por pone nan hunto ku nan. Nan ta ta bai e fronteranan ban di sur i nos ta ta ban di nort di Venezuela asina nan ta bisa nos ta parti nort pero ban di sur tambe nan ta ta tumando nan ta ta tumando sierto region pone nan parti di Venezuela nos ta bisa awel nos ta parti nort ku tambe nan por uni nos ku Venezuela. Anto nos watch out kiko nos ta bisa nos ta tene reserva den e parti aki. Ok. Awor mi ke puntra esaki. Pero awor nos tin ku watch out si pasobra bo tin otro peliger tambe pa Aruba mi ta bisa e parti ku bo ta wak tur kaminda edifisio ta lanta nos ta bisa unda nos ta bai pero dal bai. Ya e Aruba a nos ta den un overtourism awor aki nos Korekto nos ta den un korekto. situashon awor mi ta ta tende Mariano ta bisa ku na Si. Kòrsou nan kuminsa bira preokupá ku Si. tanto edifisio bo Aruba tapa ta ful bo naturalesa tur bo korekto beyesa. ami tambe ta sinta aki mesun problema mi ta biba den Palm Beach i mi ta mira esei mi tin Por trans pa bai ora aki rato riba dje. No, no, sigui, sigui dal Sí. bai. No, den Palm Beach ta asina aki ku mi ta den un besindario ku ora mi a biba einan binti aña pasá of kuantu aña pasá, ta ta nice, bo sa bo tin bo tin bo bisiñanan ta rubiano etcetera, pero esei no ta e kaso mas. Mi ta kontento ku mi tin un bisiña rubiano ainda banda mi, pero tur rònt nan ta kumpra pa hasi Airbnb. Anto, pero si ta Airbnb so no ta nada. Mi ta loke mi tin ku preokupá, mi tin ku trese esei tòg dilanti, ta ku nan ta usando e asera. Dilanti nan kas, dus bo bo sa kada kas tin un manera tantu un meter tantu of kuant dilanti bo kas bo tin ku tene habrí, pero kinan ta hasi nan ta pone mata piedra asina aki ku hende no por pasa. Awor e aña aki na januari a wòrdu habrí un Airbnb hopi serka di mi kas tambe nan a pone aloe, mata aloe, mata asina aki, ora mi bin kas mi ta mira ku e hende ku ta yega na momento ku nan yega na e kas ei nan ta kana riba kaya. Dus ta un peliger pa e Peaton mes. Peaton mes. Ja. Anto mi tin toch trese esei dilanti ku ku mi no sa kua mi sa si ta deo unda bo mester bai pero mester check esei pasobra e ta bira un wildgroei nos bisa hulandes Sí. no ku nan ta nan nan no ta tuma e parti tereno ku nan a kumpra so pero nan ta tuma pafó tambe ku ta yega kaminda nan mester nan mester pone ora bo tin un Airbnb asta bo mester tin luga pa parker. Anto unda tur e autonan ta bai? Anto bo sa nan ta wak esei. E barionan a E cambia, ta bario, cambiando e full aki na bario ta Aruba. birando peligroso pa hende Sí. cana. Ja, ja, lamentablemente. Sí. Lamentablemente tempo ta yegando tambe. Mi ke hasi e pregunta aki prome ku nos sera. Kiko famianan mester hasi pa preserva historia di nan famianan? Mi ta kere na prome lugar konta bo yiunan, konta e e hubentud kiko bo ta aprecia di bo. pais i trese nan tambe aserka. Manera mi sa un ehèmpel, e dande. E dande ta algu ku mi ta apresiá masha hopi, ta un kustumber ku mi a nase kuné di chik, no nase kuné, oke mi a nase kuné, pasobra di kas kaba di chikitu mi ta tende dande ta yega kas, nos ta kria ta krese un ambiente tremendo ora aña habri, anto esei tambe mi a trese pa mi yunan. Mi yunan tambe tin ele ku ora ku bo ta dande nan ta toka dande etcetera. Dus anke nan ta muchu hopi nan ta pero tòg nan a kuminsá toka dande tambe tempu ei. I nan anyway ento pues esei mi ta kere kustumbernan di Aruba trese dilanti komo kultura pa sigui kuné. Pa señora Valdez ora ku bo bai Afrika. Si. Kiko bo a sinti, perdon, kiko bo a sinti ora bo a skucha un poko músika i mira nan kultura? Ok, ami ta gusta músika masha hopi. Awor mi ta komprendé pakiko mi ta gusta tantu sorto di músika. Bo sa, pasobra mi tin diferente punto, kultura di banda aki di Sur Amerika. Si mi tende un kumbia kolombiano, ah, mi ta enamorá di kumbia kolombiano, bo sa, por ehèmpel, e ta, e ta E touch mi. raisnan kolombiano E ta rais, e ta touch touch bo. mi masha hopi. Pero ora mi bai Afrika, mi ta gusta nan, nan, nan ritmo tambe. Nan tambú. Pero, nan tambú tambe. Dus, en awor mi ta komprendé, ora ku mi a hasi e DNA test, mi di, ah, ta p'esei mi ta gusta esaki, mi ta gusta esei, mi ta gusta un ranchera tambe. Pasobra mi ta wak ku tambe tin medio Amerika tambe den dje. Anto mi ta bisa, ah, ta p'esei mi ta gusta tur e gruponan ei. Ora mi a bai Afrika, bo sa mas interesante, mi no por a papia ku nan, pasobra nan ta papia otro lenguahe, pero mi ta bai na merkado tur dia, tur dia, nan ta tin un merkado tremendo, i mi ta gusta nan hairstyle, nan ta ta peña masha bunita, bo sa krul be, nan ta masha inventivo den nan loke nan ta pone na nan kabes, bo sa paña bunita asina. Dus mi a sinti mi bon, bo sa mi ta bisa mi a sinti mi bon kontento e nan. Sí, sí. I awe si mester reflehá ariba yegada di Simon siglo pasá, Sí. na e momento ku el a yega Aruba. Si si señora Norris por a bisa Simon algu, kiko señora Vales lo a bisa Simon komo mucha? Wèl, komo mucha, ya, e ta un. E promé donata aki na Aruba. Sí, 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 ta promé donata na Aruba, sí. Lo mi bis'é bon biní, bo sa, mi ta kere, mi ta bisa bèrdat, semper mi ta sinti un tiki duele, pasobra mi ta bisa el a wòrdu, mi sa kon el a wòrdu kitá di su mayornan, esei ta e problema semper bo a kita kuné. Anto, pero mi ta bisa mi ta kontentu si ku el a kai tòg den man di pastor. Nan ku nan por a dun'é tòg un bon porvenir. Mi ta bisa el, bon biní na Aruba, bo ta keda bon biní serka nos. Korekto, Sí. korekto. Ta bon ke Sí. el a kai, el a bin serka, Sí, pa, sí, sí. el a haña un bon formashon El a haña un bon sigur. formashon, sigur. Sigur. P'esei, ta bendishoná. Wèl, di e formashon ei nos a konosé e kasnan Floriá. Un Korekto. bunita dokumentario. Señora Novarles a haña chèns di wak e? Sí, sí. Sí. Bunita Sí. documentario casnan Sí, sí. netjes. Sí. Wel, señora Norris, masha danki pa comparti Na cu nos orde. awe. Na Ok? orde. Y Oyentenan, comidamento danki pe tambe pa casá. scucha mi. Danki. Ma lubida, no se lubida di papia di dje un rato, señora Vales ta casá cu un homber hulandes. Correcto, homber hulandes, sí, sí. Di unda? Eh, e ta ban di Bloemendaal, e ta biba. Na ban di Bloemendaal. Haarlem. Ban di Haarlem, sí. Nan ta papia bon hulandes, nan ta papia dialect. Hulanda tambe tin su dialect, no? Nan ta papia bon hulandes einan. Sí. Ten Hulanda tin su eh, hulandes di Exacto. Groningen, Correcto, di Friesland. Ja, Sí. diferente. Sí. Wel, comida pa nos. Masha bon, masha danki. Ok, tokus bon y hopi aña mas eh, Danki. den ku vida familiar ku señora Van Les porta hunto ku nos Danki. pa comparti y éxito ke trabounan den e kring social. Sí, abo tambe éxito ku bo trabou. Como akinan bo emisora. Masha bon. Ja. Tabata señora Norris van Lees Donata hunto cu nos awe ex miembro di Parlamento, ex vice presidente di Staten, pero principalmente un ser humano, un habitante hunto cu nos aki na Aruba cu su origen ta bin di diferente continente y awe nos por a papia un poco di su pasado, Kiko su antepasadonan a kontribuí? Asta nos a konosé su biahe pa Colombia, ku tabata un poko aventuroso, pero spera ku esaki por inspirá kada un di nos tambe pa wak atras i kon nos por sigui eduká nos muchanan awe tokante for di unda nos a bin i e bida di awe den nos komunidat di Aruba. Danki, señora Van Lis. Na Ardo, ta un placer i honor. Tabata nos entrevista di dia pa awe.